Madam kita long live, Madam kita long live, Diprasa long live, Madam kita ke, Diprasa ke, Watia ke, Hidolap ke. Thaguk layuk yang dikhe, mama tak lagi. Mama dah. Ram tengok. Baru tadi. Belakang hambai, ini cina bawa Radha Mohanpur PC. Abang ke China number ward Bindamura para. O jaga jeng phaileka tini as a door to campaign. O jaga phaiye belakang khakchangkha tini onek chakra rok. Humi rok manthaliya boro ekdom khatung lai nasingnai ang mai malai boro bo khub khusingkha engkai ang bo boro no nugui boro je ano nasingi tongmani a khobor khnawi ang belakang boro mane kamro musunga khabu khakamka boro ano tamni bagi nasingkai boro bubagrano ekothai belakang hamjago haiji asuk boyosko borok saw jeng jesuk sak kathang tongsa bubagrano logiri thana hini borok samani bon commitment nugui ang bhane belakang bkha tongthoka gai jeng obono wan sugna nang haiji asuk okra rokse bubagran proti asuk ke tanungi tongkai jara tarphono bubagrani bagi wan sugmaya rok bornang on camera sanami chungu haiji jeng tebo thanjang lainai chini thanjak chekmate chini lama chini bubagra chini bagi lama kuchung kepleng khlai sanami tongo o lama te jeng thanglai nei bubagrani muchung te tongnai chini hano jeng kipling narak lai hambai